Tuair na mílte ai thuairh céad neisgurt chun de bhío go chumartas pellan na Gaeltachta in deireadh seachtaina seo. 8 uaireann is fé ó na cantar Gaeltachta chumála fórne le Gaeilge as bheal feirise Bra Clia agus as London a rachas chun páidce I gomórtas na bhfear agus na man. Bar smasha chur an fart pelle raf oscail tefiúil chumartas pelle na Gaeltachta nocht. Seán chéadú ríomh an chumartas a dúrba céidí. Tá hála sport par pelle agus carcós nua tócaí gan óchaman fan na chonne, chumaid le hobará choiríthe a globha. Tá neistíocht 800 milliún euro jantas na hasna euro. Bronú jontas 220 milliún euro ar an choman, for siad ísach darigid, agus bhailí an pobl héin 400 milliún euro. Tá brod an downar níor ceapar mar riamh gomach is dócha dosach mórtas pell na Gaeltachta I dómhar céide ach níor ceapar mar riamh gomach áis mar seo. I cantar tá beag golóir tá muintir na háte ar fad tá si géanú obair Jonach glanú sús a chur cuiar náid beag picasús brúscar fud na háte curthú brat chaálan agus freisin tá muintir na háte ó híomh na daine atá golóir talan glóir skillna acu mar hapla na pluméirí na electróirí na daine tá an tógála dhéanamh tá siad ar fad ag obair go Jonach an seo in richt na hama, so gachrod ecan tú an seo tá sé déanta go Jonach. Tá láistín do cheach go lí hemlóir agus le leanúna a chur fáil a dtíchas a fáiste agus na cantar a gúirt. Bhí seo deachar go leor áte á de chuile éireann ach deimhí ling. Tá cuide cup tá gá éireann a fannacht go háitiúil agus tá seachtarin a fannacht go seanhair agus tá na foirne eile timpeall na háte freisin chu deachú mailean nóba chun deachú gahar na mát. Ach Béisi de teachtain se ar bosaní ag spéisi tóici reis an sin a reis an sin saníthe ag spéis seirbhís bos ar fáil. Tá lór duna daoine Jimmy America go sasna bliontóin tuí reis gon dear seachtaina seo. Bheith anclaigh an seo mar sílim lethir dó clochanile na líomh conal agus céhís a bhuaís an cléisisin sé andalí bhla sa sinseo. Ní a samfuoin seo seir stelí rá. Amrafar 3 clíthes fís a chumartas, 2 clíthe ar fartháil an rópa agus 8 clíthe dé ar gá fart an chumain. A siad acail agus ringhuile a thuras túsa sin féil sa chumarta sóisiir an seo an ocht. Deir fócaman thuirba céidí, bhfuil rin sleapathe go fófachas a cheantar go gnígóil sé an sinneoch tarnaintear a chumartas ach teagháil i anú leo. Sin ó choirín nó TG Cahar a dúrba céidí.